Bas llac gan Nash. Yn ffodus i Cei Connah, bel yn disgyn i Cook. Cook, ceisio rhyddhau Sharif. Sharif oedd yna o flaen, Fflint, ac Harry Owen yn penio'n glir, ond ma y dyfarnwr wedi chwthu ac yn dangos cardyn melyn i Jack Fflint. Mi nath Jack Fflint oedi cyn dod allan amdani. Sharif cyrraedd yna o'i flaen o. Ac dim amheuaeth gan Mr Jones yn pwyntio at ysmotyn. Rhys Hughes yn erbyn Jack Fflint. Hughes, dim camgymeriad gan Rhys Hughes. Rhoi Cei Connah ar y blaen. 8fed gol o'r tymor i Hughes. Fregapan. Fregapan. Ceisio rhyddhau West. Pas hyfryd gan y bol. West i'r canol. Hughes heibio i Fofana, ond rhy bell. Na chdi. Y croesiad tuag at Franklin a peniad Franklin modfeddi heibio'r postyn. Rwy'n meddwl bod Hughes yn mynd i cael cyfle i gael yr ergyd, ond y cyffyrddiad yn mynd â fo bell i ffwrdd o'r gol, ond mi nath yn dda i greu'r cyfle i Franklin. A bydd Harry Franklin yn siomedig efo'r peniad. Sharif. Cook. William Rediad, Fregapan. Dyna chi Bas. Marco Fregapan. Os na gyfle yma, Fregapan. Wel, heibio'r postyn ath i. Gwaith da lawr o dde gan Cei Connah. Y pas yn hyfryd dros yr amddiffyn yn rhyddhau Fregapan. Ond yr ongl chydig bach yn dyn i'r cefnwr. Ac ddim yn trafferthu Jack Fflint yn y gol. Pas hyfryd fanna gan Sharif. Sharif at Callum West. West. Sta gyfle am ergyd yma gan Callum West. Gosod ti Rhys Hughes. Rhys Hughes ar ergyd yr arbediad gan Fflint. Ag yr ail arbediad wrth i Sharif taro'r bel sydd ato fo. Cei Connah yn creu'r cyfla'n wych y fanna. Rhys Hughes ar ergyd. Da ni wedi gweld Rhys Hughes yn sgorio gols fel yn y gorffennol. Ond yr arbediad tro yma gan Fflint. A Sharif wedyn efo'r ail ergyd sydd at y golwr. Cowan at Fregapan. Sharif sydd yn ei drediad. Mynd i fewn tuag at Callum West. West wedyn yn ceisio rhyddhau Sharif. Sharif yr ochr anghywir i Ben Woolham. Ac yn gallu cael yr ergyd i mewn, ond heibio'r postyn ath i. 33 o funudau ar y cloc, a mae Cei Connah yn cael cyfle ar ôl cyfle yma yn hanner cynta. Rhys Hughes helpu'r bel ymlaen, at Franklin. Franklin heibio i Woolham. Noah Edwards yn neud yr hediad tu fewn. Sharif yn y canol. Franklin. Franklin mynd i hun, ac yr ergyd heibio'r postyn gan Harry Franklin. Franklin penderfynu peidio croesi, dod tu fewn, ergydiau hun, ond unwaith eto heibio'r postyn ath i. Cei Connah yn wastraffus. Hughes. Tuag at Noah Edwards. Edwards, bel isal i fewn, tuag at Franklin. Franklin yn troi, yr ergyd gan Edwards, tuag at y postyn pella. Dyna chi arbediad gan Fflint. Gwaith da gan y golwr, Noah Edwards. Dwi'n yn siŵr os da ergyd neu croesiad oedd hi, ond mi ddiodd yr ergyd i mewn yn y diwedd. Arbediad da gan Fflint. Os da gyflef yma, yn y canol i Stevenson. Oedd y bel ella chydig bach tu ôl iddo fo. O dyna chi cyfle gora i'r Fflint sydd yma. Ben Wyn roi ti mewn i'r canol ac ath i o un ochr y llall. Ond Stevenson methu cael digon arni i giro Margetson. Fel hir. Neb yna i'r Fflint. Fel disgyn nhw'n i Joshua Jones. Phillips wneud rhediad tu allan iddo fo, ond Joshua Jones ar ergyd. Ac heibio'r postyn ath i. Wel, yn yr 5 munud ola, mae'r Fflint wedi creu chydig o gyfleoedd. Joshua Jones ar ergyd y fanna. Ond Margetson ar draws y gol. Hapus i weld honna mynd heibio'r postyn. Rhys Hughes ar gic. Mynd yn isel tuag at Cook. Cook ar draws i'r canol. Y bel yn cyrraedd Franklin. O la, mae'r arbediad y fanna gan Jack Fflint. Arbediad da gan y golwr Franklin ar ergyd, ond oedd y rhy hawdd i Cei Connah. Marcio llac gan y Fflint. Ond arbediad campus gan Jack Fflint yn y gol. Dan Roberts.
Cowan. Cowan mynd yn hir, tuag at Franklin. Harry Owen sydd wedi glynu iddo fo. Franklin, gwaith da gan fo heibio i Harry Owen. Neb yna hefo fo. Ac rwsyd, mae Harry Franklin wedi canfod cefn y rwyd. Mi weipio ddo heibio i Harry Owen. Oedd yr ongl yn dyn ofnadwy. Ac dwi'n meddwl fe Jack Fflint yn hapus yn cael ei giro ar y postyn agosaf fel e. Dwi'n meddwl o Fflint yn disgwyl o Franklin yn mynd i roed y bel ar draws y canol. Ond dim ots gan Franklin, ac efo chwarter awr i fynd, mae Cei Connah wedi dyblu'r mantais.